Wel, pnawn da. Pnawn da chi yn gwisgo i roedfa unod yn ymwneud Emyr. Os chi'n ymuno gyda ni, bydd chi'n teimlo'n gartrefol os chi'n cael panel sgwrs ar y diwedd. Mae'r chwiliadau wedi bod ar y sgrin, chi'n chi gweld nhw gyda'r rhai yn garchaf yma. Jyst yn sylw'r gweddi'r roes i sôn bore yma, rydyn ni'n cwrdd yn Harrier Street yn ymuno ac yn adled y Llywelech a gyfer i noson nhw ar gwaith Cymraeg. Wedyn clybiau'r larfer Ty Gwener, project o'r bore yma yn posteri ar Caerdydd sy'n cael i wahodd ffrindiau. Ac yna, Sil nesaf, yn tro ni i'w helpu Tabernacle, felly helpu chi ar gair gyda Liz. Ac yna rhagor beth o'n gwyddelodau ar yr wythfed o Hydref ar y disaf. Am drwy'r blwch. Casgad i mis hefyd gyda'r gwaith. Chi ni wedi o'r blwch. Diolch i ti o ddew, fod ti yn siarad gyda ni. Gwybod bod y nefoedd yn datgan, dy ogoniant ti. Y criad yn gwmpas ni, ac gweld y tymhorau, tywydd a'r hael y godi gymaint o beth da ti'n rhoi ni. Ac ni'n gwybod yn y beddod, y pethau sydd o gwmpas ni, bod yna gwiriol. Bod yna un sydd wedi creu ni hefyd. Ac ni'n creu ni eraill, yn tebol i ti. A wedi rhoi rhagwyddoldeb yn ein gloi ni. A'r awydd i dydnabod ti fel gwiriol. Ni'n diolch i ti nawr. Bod ti'n siarad efo trwy gael i ti. Gyda ni eiriau i'r santedd i gyda ni nawr yn y dwylo. Helpa ni nawr. Ni darllen nhw, i oedd ysbryd yn rhoi goleuni ar y gwirionedd yma. A'n helpu ni. Gymwyso fe ni darllen. A sylweddoli o'r newydd. O'r fawr wyt ti. O'r ddoeth. O'r berffaith o'r bir wyt ti. A dy fod ti yn fwy nag unrhyw un arall, yn heiddi ein clod ni, yn heiddi ein amser ni, yn egni ni, o helpa ni nawr. Ni gannu gyda'n gilydd a cydweddio, helpa ni yn rhoi yn llwyr, a ddim dal unrhyw beth yn ôl, am fod ti yn heiddi ein clod ni. Bydd gyda ni nawr, bydd yn trigaro wrthyn ni. Wrthyn ni fel gwlad, byd gorllewinol, fi o'n ystod o'r wythnos yma, fi pobl feddwl felly, rhywun yn dod i ben, a wrth i deiriau di gael ei darllen yn gyhoeddus, bydd y pobl yn clywed, ac yn llygen nhw'n cael ei agor i ti, o Duw fyw, yr unig un sydd yn heiddi yn clod ni a'n bywyd ni. Derbyn ni nawr, yn enw'r gynheiddiad Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Dewi. Ni'n mynd i gannu yn gilydd emyn, wel, gallech chi alw emyn plentynaidd arall. Ganon ni un bore yma o'r adran y plant yn y llyfr yma. Ni'n mynd i gannu'n arall yn gilydd 760. Emyn bydd yn gyfarwydd i lot ohono ni. Iesu tirion, y gwel yn awr. Ni yn gallu meddwl falle am rai o'r geiriau yma fel emynau plentynaidd. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud wrthon ni bod rhaid i ni dderbyn teyrnas nefoedd fel plentyn bach. Mae rhaid i ni fod yn ostyngedig,
a dod efo ffydd syml sy'n ymddiried ynddo fe. Mi eisiau ni beidio meddwl bod ni'n fawr ac yn wych ac yn glyfar, ond dod i fel plant bach. Iesu tirio'n gwyl yn awr, blentyn bach yn plygu lawr. Wrth fy ngwendid, trigar ha, paid am gwrthod, Iesu da. Ac y reswm fydd i dewis yr emyn yma'n arbennig yw'r trydydd pennill. Sy'n dweud hyn, carwn fod fel ti dy hun, meddu calon ar dy lun. Addfwyn tirion iawn o'i ti, ysbryd cariad ro i mi. Ni'n mynd i feddwl heno am dan o'n ni fel pobl wedi'n creu ar-lun a delw Duw. Ni fod yn debyg i Dduw. A be ni'n mynd i ganu o'r cychwyn yw, o Dduw, gwna ni'n debyg i'r arglwydd Iesu Grist. Felly nawn ni sefyll, nawn ni ganu mawl gyda'n gilydd. Ni'n mynd i droi eto heno i lyfr Genesis. Nathon ni ddechrau wythnos diwetha yn edrych ar llyfr Genesis gyda'n gilydd. Llyfr y dechreuadau. A llyfr yma sydd yn hanfodol i'n helpu ni fel pobl i wybod ac i ddeall pwy ydyn ni. O ble ni wedi dod, pam ydyn ni yma. Mae'r atebion sylfaenol i'r cwestiynau yna yn cael ei roi i ni yn llyfr Genesis. Yn y penodau cyntaf yma sydd yn sôn am Dduw yn creu y byd ac yn creu pobl, ac yna wrth gwrs wrth i ni ddarllen ymlaen y bobl hynny yn gwrthryfela ni erbyn Nawr wrth gwrs mae'n lot o ddadle ynglyn â llyfr Genesis, siwr i ni fod i ddarllen siwr i ni fod i ddeall y pethau yma. Ydyn ni fod i ddarllen yn arbennig y penodau cyntaf yn llythrenol, neu ydyn ni fod i'w darllen nhw fel barddoniaeth. A mae'n wir, Genesis 1 wedi cael ei ysgrifennu mewn ffurf barddonol. A mae yna le i ryw fesur o anghytuno ynglyn â siwr yn union ni'n deall yn efe 7 diwrnod llythrenol neu efe 7 gyfnod o amser ac yn y blaen. A bod yn onest, fi wedi cyrraedd pwynt lle dwi ddim yn ymhoeni rhyw lawer. Allwn ni drafod y pethau yma, os chi eisiau siarad ymhellach, gallwn ni gael sgwrs dros baned. Ond i fi, gair Duw sydd gyda ni fan hyn, a mae gair Duw yn wir, a mae'n cyfleu ac yn cyflwyno y gwirionedd i ni. A gwirionedd mae'n cyfleu yw bod Duw holl a lluog sydd wedi ein creu ni.
Dyma, mae'r hanfodion o beth sy'n cael ei gyflwyno, mae'n hollol glir. Wel, nawn ni ddarllen te. Genesis pennod 1 a ychydig o bennod 2. Dyma air Duw. Yn y dechreuad, creodd Duw y nefoedd a'r ddeiar. Roedd y ddeiar yn afluniaidd a gwag, ac roedd tywyllwch ar wyneb y dyfnder, ac ysbryd Duw yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd. A dywedodd Duw, bydded goleuni, a bu goleuni. Gwelodd Duw fod y goleuni yn dda. A gwahanodd Duw y goleuni oddi wrth y tywyllwch. Galwodd Duw y goleuni yn ddydd a'r tywyllwch yn nos, a bu hwyr a bu bore y dydd cyntaf. Yna dywedodd Duw, bydded ffurfafen yng nghanol y dyfroedd, yn gwahanu dyfroedd oddi wrth ddyfroedd. A gwnaeth Duw y ffurfafen, a gwahanodd y dyfroedd o dani, oddi wrth y dyfroedd uwchlaw iddi. A bu felly. Galwodd Duw y ffurfafen yn nefoedd, a bu hwyr a bu bore, yr ail ddydd. Yna dwedodd Duw, casgler ynghyd y dyfroedd dan y nefoedd i un lle, ac ymddangosed tir sych. A bu felly. Galwodd Duw y tir sych yn ddeiar, a chronfa'r dyfroedd yn foroedd. A gwelodd Duw fod hyn yn dda. Dwedodd Duw, dyged y ddeiar dyfiant, llysau yn dwy'n had, a choed ir ar y ddeiar yn dwy'n ffrwyth a had ynddo yn ôl ei rhywogaeth. A bu felly. Dygodd y ddeiar dyfiant, llysau yn dwy'n had yn ôl ei rhywogaeth, a choed yn dwy'n ffrwyth a had ynddo yn ôl ei rhywogaeth. A gwelodd Duw fod hyn yn dda. A bu hwyr a bu bore y trydydd dydd. Yna dwedodd Duw, bydded goleuadau yn ffurfafen y nefoedd i wahanu'r dydd oddi wrth y nos, ac i fod yn arwyddion i'r tymhorau a hefyd i'r dyddiau a'r blynyddoedd. Bydded iddynt fod yn oleuadau yn ffurfafen y nefoedd i oleo ar y ddeiar. A bu felly. Gwnaeth Duw y ddau olau mawr, y golau mwyaf i reoli'r dydd a'r golau lleiaf yn os. A gwnaeth y sêr hefyd. Ac osododd Duw hwy yn ffurfafen y nefoedd i oleo ar y ddeiar, i reoli'r dydd a'r nos ac i wahanu'r goleuni oddi wrth y tywyllwch, a gwelodd Duw fod hyn yn dda. A bu hwyr a bu bore, y pedwerydd dydd. Yna, dwedodd Duw, heigied y dyfroedd o greaduried byw, ac uwchlaw'r ddeiar a heded adar ar draws ffurfafen y nefoedd. A chreuodd Duw y morfilod mawr, a'r holl greaduried byw sy'n heigio'n y dyfroedd yn ôl ei rhywogaeth, a phob aderyn a skellog yn ôl ei rhywogaeth, a gwelodd Duw fod hyn yn dda. Bendithiodd Duw hwy a dweud, byddwch ffrwythlon ac amlhewch, a llanwch ddyfroedd y moroedd, a lluosoged yr adar ar y ddeiar. A bu hwyr a bu bore y pumed dydd. Yna, dywedodd Duw, dyged y ddeiar greaduriaid byw yn ôl ei rhywogaeth. Anifeiliaid, ymlusgiaid, a bwystfilod gwyllt yn ôl ei rhywogaeth. A bu felly.
Gwnaeth Duw y bwystfilod gwyllt yn ôl ei rhywogaeth, a'r anifeiliaid yn ôl ei rhywogaeth, a holl ymlusgiaid y tir yn ôl ei rhywogaeth. A gwelodd Duw fod hyn yn dda. Dywedodd Duw, gwnawn ddyn ar ein delw, yn ôl ein llun ni, i lywodraethu ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ar yr anifeiliaid gwyllt, ar yr holl ddaear ac ar bopeth sy'n ymlusgo ar y ddaear. Felly creodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun. Ar ddelw Duw y creodd ef. Yn wryw ac yn fenyw y creodd hwy. Bendithiodd Duw hwy a dweud, byddwch ffrwythlon ac amlhewch, llanwch y ddaear a darostyngwch chi, llywodraethwch ar bysgod y môr, ar adar yr awyr ac ar bopeth byw sy'n ymlusgo ar y ddaear. A dywedodd Duw, rwyf yn rhoi i chwi bob llyseien sy'n dwy'n had ar wyneb y ddaear, a phob coeden a had yn ei ffrwyth, byddant yn fwyd i chwi. Ac i bob bwystfil gwyllt, i holl adar yr awyr ac i bopeth sy'n ymlusgo ar y ddaear, popeth ag anadleunioes ynddo, bydd pob llyseien glas yn fwyd. A bu, felly. Gwelodd Duw y cwbl a wnaeth, ac yr oedd yn dda iawn. A bu hwyr a bu bore, y chweched dydd. Felly gorffennwyd y nefoedd a'r ddaear a'i holl luoedd. Ac erbyn y 7fed dydd roedd Duw wedi gorffen y gwaith a wnaeth. A gorffwysodd ar y 7fed dydd oddi wrth ei holl waith. Am hynny bendithiodd Duw y 7fed dydd a'i sancteiddio. A mae ar hwnnw gorffwysodd Duw oddi wrth ei holl waith yn creu. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Yn y niwyddion, ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd yn Duw, i ni'n diolch i ti, unwaith yn ragor am dy air di, ac am y ran arbennig yma o ddair. Diolch fod y geiriau yma wedi cael ei cofnodi ac wedi cael ei cadw a'i trosglwyddo yn ffyddlon dros y canrifoedd. Mwyn i ni allu ei darllen nhw. Ac i arglwydd cael y fraint o'i darllen nhw yn ein iaith ni'n hunan. A cael clywed am y dechrau. Clywed am yr hyn ddigwyddodd pan ymwnes ti greu, a dod ar bydysawd a phob dim sydd mewn bod i fodolaeth. Ac arglwydd ni'n gwybod falle bod na ansicrwydd neu amwysedd arglwydd ynglyn ag sut yn union i ddeall rai o'r pethau sydd wedi cofnodi yma, ond arglwydd ni'n gwybod fod y cofnod yma yn un sylfaenol, gwir a chywir arglwydd. Ti sydd wedi creu, ti dy hun yn unig sydd wedi creu. Ti sydd wedi dod â phob dim i fodolaeth, trwy dy air, trwy dy gynllun a dy nerth a dy fwriad di dy hun. Arglwydd, i ni ddim yma trwy hap a damwain. I ni ddim yma trwy rhyw gyd-ddigwyddiad cosmic arglwydd. I ni yma am fod yna Dduw. Duw oedd yn bodoli o dragwyddoldeb. Duw sydd o'i wirfodd wedi dod â'r cwbl i fodolaeth.
Duw sydd wedi creu a sydd yn cynnal, Duw sydd hyd yn oed arglwydd wedi trefnu ffordd i achub y bobl hynny. Pobl fel ni. Pobl wedi'n creu ar dy lun a dy ddelw di ag eto arglwydd wedi gwrthryfela yn dy erbyn di. A Dad, ni'n diolch i ti am y pethau hyn. Ac arglwydd ni'n gwybod fod gan y byd ddim atebion ar gyfer cwestiynau mawr bywyd. Ond yma yn dy air di, rwy ti yn dangos i ni pwy ydyn ni, o ble ni wedi dod, pam i ni yma. Ti'n rhoi reswm i ni i fyw. Ac arglwydd, rwy ti hefyd yn rhoi bywyd i ni trwy'r arglwydd Iesu Grist. A ni'n diolch amdano fe. Yr un ni wedi canu amdano, Iesu Tirion. Iesu, yr un addfwyn ac annwyl. Yr un gostyngedig ac amyneddgar. Y mab tragwyddol a ddaeth i ganol y byd syrthiedig yma. Ni'n diolch amdano fe, yn diolch am ei barodrwydd i ddod. Yn diolch fod yna gynllun a chytundeb cyn amser, cyn Genesis 1, cyn creu'r byd, y bydde Iesu yn dod. Duw yn dod yn ddyn, yn cymryd ein dynoliaeth ni arno fe ei hun, ac yn dod i farw yn ein lle ni. Diolch arglwydd. Diolch am hyn. Ni'n diolch i ti am stori mawr y Beibl, ac i ni'n gofyn nawr, nid i'n helpu ni eto heno arglwydd, ac os dyma dy wyllus di, wrth ni barhau o wythnos i wythnos i edrych ar llyfr Genesis a meddwl be mae air di ni ddysgu, helpa ni. Helpa ni weld, helpa ni gredu. Helpa ni fyw yn bywydau ni o'n ngoleuni dy air di, os sgweli di fod yn dda. Arglwydd ein Duw, ni'n dod felly ato ti. Ni'n diolch ein bod ni yn gallu dynabod di. Ti wedi'n creu ni ar dy lun a dy ddelw di mwyn i ni dynabod di. Ti wedi roi ni'r gallu, yr capacity ysbrydol yna i dyfoli di ac i fod mewn perthynas gyda thi a arglwydd felly. Ni'n gofyn heno yn yr oedfa hon, neu di'n helpu ni fod yr hyn ti am i ni fod, yr hyn ti wedi i drefnu a'i gynllunio ar ein cyfer ni. Arglwydd, does na ddim byd mwy dynol, ni ar ein mwyaf dynol pan i ni yn daddoli di ac yn mwynhau yn dy fwynhau di arglwydd. Helpa ni felly i daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Dad, bydd gyda ni nawr, weddill yr oedfa, yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni o'r atodiad nesaf. Rhif 21. Fy arglwydd yw. Daw i'n barchedig ofn wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di. Yng nghan y ser a rhi y daran ddofn drwy'r cread oll, dy rym a wela fi. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Arglwydd yw, a wi'n barchedig ofn, yng nghan y ser a rhi y daran ddofn drwy'r cread oll, dy rym a wela fi. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Arglwydd yw, a wi'n barchedig ofn, yng nghan y ser a rhi y daran ddofn drwy'r cread oll, dy rym a wela fi. Arglwydd yw, a wi'n barchedig ofn, yng nghan y ser a rhi y daran ddofn drwy'r cread oll, dy rym a wela fi. Arglwydd yw, a wi'n barchedig ofn, yng nghan y ser a rhi y daran ddofn drwy'r cread oll, dy rym a wela fi. Arglwydd yw, a wi'n barchedig ofn, yng nghan y ser a rhi y daran ddofn drwy'r cread oll, dy rym a wela fi. Arglwydd yw, a wi'n barchedig ofn, yng nghan y ser a rhi y daran ddofn drwy'r cread oll, dy rym a wela fi. Arglwydd yw, a wi'n barchedig ofn, yng nghan y ser a rhi y daran ddofn drwy'r cread oll, dy rym a wela fi. Arglwydd yw, a wi'n barchedig of
Rai o'ch chi wedi clywed y stori yma o'r blaen, stori am berson nath fynd ar yr Antiques Roadshow un tro, a darganfod bod ganddyn nhw yn eiddo nhw, yn eu meddiant nhw, rhyw bowlen amhrisiadwy, rhyw Ming Dynasty bowl oedd werth, ffortiwn. Ac y person, yr arbenigwr yn gofyn iddyn nhw, where has it been? Where have you kept it? A nhw'n cyfadde bod nhw wedi bod yn defnyddio'r bowlen yma i roi bwyd y gath, ynddo fe. Chi'n gweld yr arbenigwr yn gweld hi. Y peth yma oedd mor werthfawr. Y peth yma oedd wedi cael ei ddylunio a'i greu mor gain, mor hyfryd yn cael ei ddefnyddio i roi bwyd i'r gath. A mae'n stori, ddigon difyr. Mewn un ystod, mae'r stori yna'r digwyddiad yna yn rhyw fath o ddarlun o'n sefyllfa ni fel pobl. I ni wedi cael ein creu gan Dduw. Dyna ni'n mynd i weld hyn. Ni wedi cael ein creu ar lun a delw Duw. A mae'n rhywbeth i'n mynd yn fawr o'i le. Mae'n byd ni, a'n bywydau ni, mewn mes. Chi ond angen edrych o'ch cwmpas chi. Chi ond angen edrych
tu fewn, eich calon chi i weld gwirionedd hynny. Mae'r byd yma, mae'n rhywbeth mawr wedi mynd o'i le. A sdim syndod felly bod pobl yn gofyn y cwestiwn o, wel, pwy ydw i, pam ydw i yma, os yna reswm dros fywyd, beth yw pwrpas bywyd, a ni'n chwilio am yr atebion yma. A mewn ffordd, yr unig ateb, yr unig ffordd i ni ddeall yr ateb i'r cwestiwn yw i edrych nôl, heibio'r catbowl, nôl i'r greiddiol, nôl i'r dechrau, nôl i sut i ni wedi cael ein creu yn y cychwyn. Dechreuon ni wythnos diwetha yn llyfr Genesis yn gweld, os chi eisiau deall y byd, deall pam i ni yma, deall ac ateb cwestiynau mawr bywyd, chi'n gorfod dechrau fod Duw. Na lle ni gorfod dechrau o hyd. Bod na Dduw, un sydd yn bodoli. Mae na Dduw sydd wedi creu. Y Duw yma sydd yn dewis ac yn penderfynu beth sy'n dda ac yn ddrwg ac yn reoli dros y cwbl. Ond mae'r Duw yma, fel welon ni wythnos diwetha, mae'n Dduw cariad. Mae'n Dduw sydd yn cyfathrebu. Mae'n Dduw sydd yn siarad a mae'n creu pobl. Dyna lle mae'r bennod gyntaf'n adeiladu iddi, yn dyfa, mae'n rhyw uchafbwynt wrth i Dduw greu pobl. A felly heno nawr, i ni'n symud ymlaen i feddwl mwy, wel, pwy ydyn ni fod? Beth i ni wedi golli? Beth oedd yn wir am y ddynoliaeth yn y dechreuad? A ni'n darllen rhyw grynodeb ohono fe yn adnodau 26 i 27. Dywedodd Dduw, gwnawn ddyn ar ein delw, yn ôl ein llun ni, i lywodraethu ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ar yr anifeiliaid gwyllt, ar yr holl ddaear ac ar bopeth sy'n ymlusgo ar y ddaear. Felly, creuodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun. Ar ddelw Duw y creuodd ef. Yn wryw ac yn fenyw y creuodd hwy. Bendithiodd Duw hwy a dweud, byddwch ffrwythlon ac aml hewch, llannwch y ddaear a darostynwch chi, llywodraethwch ar bysgod y môr, ar adar yr awyr ac ar bopeth byw sy'n ymlusgo ar y ddaear. Be mae'r geiriau mae'n dweud wrthyn ni yw bod yna rhywbeth amdano chi a fi sydd yn arbennig. Mae yna rhywbeth amdano chi a fi sydd yn wahanol i weddill y bydysawd. Mae yna rhywbeth amdano chi a fi sydd yn ein gosod ni ar wahân. Ac os chi eisiau deall pam fod y byd fel mae, ni'n gorfod mynd nôl i pwy oedden ni? Beth oedden ni fod? Beth oedd bwriad Duw i ni yn y lle cyntaf? A'r ateb, allwn ni grynhoi efo'r hyn, ni wedi cael ein creu ar lun a delw Duw. Duw ddim yn gweud hynny am unrhyw beth arall. Pobl. Ni ar lun a delw Duw. Nawr, bydd rai o'ch chi'n gwybod, mae yna gyfrolau. Pentyrau o lyfrau wedi cael ei ysgrifennu a be mae'r ymadrodd yna, be mae'r geiriau yna, llun a delw Duw yn golygu. Siwr o fod yr esboniad gorau, ar ei lefel mwyaf syml, yw hyn. Mae'n cyfleu'r syniad o fenhiniaeth, kingship, a'r syniad o, sa'n gwybod, mae plentyndod yw'r gair, ond sonship. Kingship a sonship. Mae Duw yn dweud bod ni ar ei lun a'i ddelw mae'n dweud bod ni yn ei gynrychioli fe ar y ddaear. Mae'n ein gosod ni yma fel rhyw fath o ambassadors. Mae'n oesoedd a fi, bydd y brenhinoedd yn rhoi statues, cerfluniau
yn yr llefydd hynny o'n nhw'n teyrnasu, i ddangos, dyna lle i fi yn llywodraethu drosto fe. A be mae Duw yn gwneud yw nid rhoi cerflun ohono fe ei hun, achos gallwch chi ddim creu cerflun o'r Duw anweledig, ond mae'n gosod pobl ar ei lun pobl i deyrnasu mewn ffordd ar ei ran i lywodraethu ac i'w gynrychioli Ond mae hefyd y syniad yma o bod ni'n blant. Blant i Dduw. Fel mae plentyn yn debyg, maen nhw ar lun a delw ei rieni ni yn adlewyrchu rhywbeth ohonyn nhw i ni wedi'n gosod yma i ddangos rhywbeth o Dduw. Dyma'n pwrpas ni. Dyma pam i ni'n bodoli. Ni'n bodoli mwyn bod ar lun a delw Dduw. A felly, cyn bod ni'n mynd ddim pellach, i feddwl, be mae hwnna'n golygu'n ymarferol, y peth cyntaf sy'n rhaid i ni nodi yw hyn, mae hynny yn rhoi gwerth ac urddas i bob un person. Mae gennych chi werth heno yma, oherwydd pwy ydych chi fel person ar lun a delw Duw. Mae'n wir am bob un person ar lun y deall. Mae'n wir am y bywyd dynol yn y groth. Mae'n wir am y person yna ar ddiwedd ei bywyd, ar life support machine sydd ddim yn gallu gwneud dim mwyach dros y nhw eu hunan a dim mwyach i gyfrannu i'n gymdeithas ni. Mae'n wir os ydych chi yn wryw neu yn benyw, mae'n wir beth bynnag yw'ch oedran chi, beth bynnag yw'ch gallu chi, so bynnag chi'n edrych, beth bynnag yw'ch lliw'ch croen chi. Mae'n wir beth bynnag yw'ch diddordebau neu doniau neu siap eich corff chi, neu os oes yna rhyw nam, ni mae'r byd wedi gwirdroi wrth gwrs, sy'n ni'n gwybod yna ni ddod i effeithiau'r croen, dyw'r byd ddim fel mae e fod, ac eto, mae pob un person wedi creu ar lun a delw Duw. A mae yna werth i'r bywyd yna. Mae yna rhyw sancteiddrwydd i'r bywyd yna. Mae nhw i'w gwarchod a'i amddiffyn a'i diogelu. Chi'n werthfawr yng ngolwg yr arglwydd. Mae Duw, creuawdwr nefoedd a deuar, yn meddwl bod chi'n werthfawr. Chi'n fwy gwerthfawr na dim byd arall yn y greadigaeth. Dydy Duw ddim yn dweud am ddim byd arall. Hyn. Chi, ni, sydd wedi'n creu ar lun a delw. Mae'n wych, mae'n rhyfeddol i feddwl. Felly peidiwch credu'r celwydd yma i ni'n cael ein bwydo o hyd bod ni just yma trwy hap a damwain. Mae jyst rhyw gyd-ddigwyddiad yw bod bywyd wedi ymddangos ar y ddeia. Ddim o gwbl. Mae gan Dduw gynllun. Mae gan Dduw reswm drosto chi. Peidiwch chwaith credu'r celwydd ni'n cael ein bwydo'n ddyddiol bod eich bywyd chi yn eiddo felly i chi. Mae lan i chi i ddewis shwt chi'n byw a beth ych chi'n gwneud a beth sy'n dda, beth sy'n drwg. Wneud eich ffordd eich hun, be bynnag sy'n teimlo'n iawn, ddim o gwbl na i chi wedi cael eich creu ar lun a delw Duw. Mae'n rhywbeth arbennig amdano chi. Nawr, wrth gwrs, mae'n fwy i ddweud, fi teimlo bod fi'n gorfod rhoi rhyw disclaimers o hyd, achos chymod, dal Genesis 1 ydyn ni. Mae fwy am y ddynoliaeth yn mynd i amlygu hun yn Genesis 2. Gobeithio nawn ni weld hynny wythnos nesaf, os Duw am hyn. Ac yna, wrth gwrs, mae'n y newid mawr yn Genesis 3 gyda hanes y cwymp. Ond beth fwy gallwn ni ddweud heno? Just yn Genesis 1, amdano ni fel dynoliaeth. Be ni'n gallu gweld fan hyn am beth oedd cynllun Duw a bwriad greiddiol Duw ar ein cyfer ni?
Wel, y peth cyntaf fi'n credu sydd yn neidio allan yn amlwg iawn yw i ni wedi cael ein creu i fel bodau creadigol. Ni wedi cael ein creu fel bodau creadigol. Felly gweld Lois Adams yn y ffront yma yn pyrca lan yn syth. Ni'n bodau creadigol. Be ni wedi gweld o Dduw? Beth yw falle'r peth sy'n mwy amlwg yn hanes y creu, the clues in the name, mae Duw yn creu. Mae Duw yn greadigol. Ni'n gweld yn siarad y geiriau yma, yn dweud bydded hyn, bydded y llall, dyged hyn, dyged y llall, a mae'n digwydd. Ac yna, mae'n cymryd y pethau mae'n creu, a mae'n gosod trefn arnyn nhw. Mae'n ei gwahanu nhw. Gwahanu'r dydd o'r nos, goleuni o'r tywyllwch, yr tir a'r moroedd, ac ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. Dyn a dynes, y cwbl te, mae Duw wrthi, mae'n trefnu, mae'n cynllunio, mae'n creu, mae'n gosod trefn ac yn gwahanu. Nes i weid yn gynt, mae Genesis 1 yn farddoniaeth, mae wedi ysgrifennu mewn ffurf barddonol, a mae lot o bobl wedi treulio lot o amser yn edrych ar sut mae Duw yn creu fan hyn. Mae'n jyst rhyw drefn, rhyw balans rhwng dyddiau 1, 2, 3 a dydd 4, 5, 6, a sa'n mynd i fynd ar ôl hynny gyd nawr, ond mae'n wych. Mae Duw yn Dduw creadigol. A felly, dyw ddim yn rocket science, ydy e? Pan ni'n meddwl, wel, iawn, mae Duw creu ni nawr ar ei lun a'i ddelw Be mae hwnna'n debygol o'i olygu amdano ni? Wel, i ni hefyd yn bobl creadigol. Ni wedi cael ein creu i fod yn greadigol. Nawr, wrth gwrs, ni'n wahanol i Dduw. Dydyn ni ddim yn dduwiau, ni ar lun a delw Duw. Mae Duw yn holl alluog, holl bwerus. Mae Duw yn gallu gweud y geiriau a mae rhywbeth yn dod i fodolaeth. A does dim yn anffodus gennym ni'r gallu yna, bydde fe'n braf yn bydde fe. Ond i ni yn gallu creu. Mae Duw wedi rhoi dychymyg i ni. I ni'n gallu meddwl am rhywbeth, dyfeisio rhywbeth yn ein pen, ac yna cymryd yr pethau mae Duw wedi darparu, ac ni'n gallu dod â'r pethau yna i fodolaeth. Dwch ar adnod 28. Dyma mae Duw yn siarad amdano fan hyn. Bendithiodd Duw y ddynoliaeth a dweud, byddwch ffrwythlon ac amwhewch, llanwch y ddeiar a darostyngwch chi. Llywodraethwch ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ac ar bopeth byw sy'n ymlusgo ar y ddeiar. Dyw'r geiriau yna darostwng a llywodraethu, ni'n cysylltu'r geiriau yna efo rhywbeth negyddol, rhywbeth gormesol. Na, ddim o gwbl. Mae Duw wedi roi'r byd yma, mae wedi rhoi ein meddyliau ni, mae wedi rhoi yr adnoddau o'n cwmpas ni, mae wedi rhoi doniau i ni, a ni bod i ddefnyddio'r holl bethau yna fel stiwardiau dda, mwyn bod yn greadigol. Mwyn adlewyrchu Duw. Mwyn gogoneddu Duw. Fi ddim jyst yn sôn am hobïau fan hyn. Bydwch cam ddeall. Mae rai pobl yn meddwl, o reit, ni fod yn greadigol. Felly mae rai ohono ni'n hoffi canu'r piano. Mae rai ohono ni'n hoffi tynnu llun. Rai ohono ni'n hoffi barddoni. Na, fi'n sôn am bopeth fan hyn. Eich gwaith chi. Mae pob gwaith yn golygu cymryd yr raw materials mae'n sefyllfa'n roi ni ac i ni'n gosod trefn arnyn nhw. Mae'n dipyn o'r thrawon yma. Chi'n meddwl beth? Sa'n neud hwnna yn yngwaith i, wel ydych wrth gwrs bod chi. Be mae athro neu athrawes yn gwneud? Wel, chi'n cymryd y plant yma sydd â'i meddyliau nhw ym mhobman. A chi'n gosod trefn arnyn nhw. Chi'n gosod trefn y llythrenol. Rhaid ti'n eistedd fyna, dwi ti ddim yn eistedd wrth ymyl fer. Ti'n eistedd draw fan hyn. Dewch chi fewn yn dawel, eisteddwch chi lawr, ceiwch y drws. Stopiwch siarad am hyn, stopiwch meddwl am hyn, darllenwch hyn.
Edrychwch ar y syniad yma, cysylltwch efo'r syniad yma, nawr rowch nhw at ei gilydd, hynny yw, chi'n gosod trefn. Eraill ohono ni, falle ymyd teledu, ymyd ffilm. Beth chi'n neud? Wel, chi'n cymryd rhyw sgript, a chi'n cymryd actorion neu cymeriadau, a chi'n gosod nhw mewn rhyw olygfa, a chi'n gosod y golau, a chi'n gosod y sŵn a'r holl sound effects, a chi'n creu rhywbeth, yn dydych chi? Chi'n cymryd yr hyn sy'n afreolus, a chi'n gosod trefn arno fe fel Duw yn hanes y creu. Rwy'n yn barddoni. Be maen nhw'n gwneud? Wel, maen nhw'n cymryd rhyw syniad yn ei pen, a maen nhw'n cymryd geiriau, llond geiriadur o eiriau i ddewis ohonyn nhw, a maen nhw'n cymryd nhw, a maen nhw'n gosod nhw mewn trefn penodol yn dyn nhw. Yn cymryd yr hyn sydd ar hyn o bryd ar wasgar, a maen nhw'n gosod mewn trefn penodol mwyn creu rhywbeth. Neu, lle enghraifft amlyca bydde rhywun sydd yn myd adeiladu. A be maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n cymryd brics a sement, pren ag hoelion, a maen nhw'n cymryd y pethau yna sydd ar un adeg yn afreolus ac yn anrhefnus, a maen nhw'n gosod nhw yn eu lle. I ni wedi cael ein creu hynny. Mae yna urddas un gwaith ni. Dyw gwaith ddim fod yn rhywbeth diflas. Wrth gwrs, achos y cwymp, mae yna rhywbeth diflas yn gallu bod am ein gwaith ni, ond ni feddwl am hwnna eto rhywbryd, ond dylsyn ni, fel pobl ar lun a delw Duw, fod yn ceisio gwneud ein gwaith ni i'r gorau o'n gallu ni, achos i ni wrth wneud hynny yn modelu rhywbeth o Dduw. Dylsyn ni fod yn annog creadigrwydd. Fi'n gwybod fi'n preaching to the choir fyd yn y ffrant, ond chi'n clywed yn dichu am y llywodraethau yn torri grantiau, os dim angen gwersi celf, os dim angen gwersi cerdd. Wel, wrth gwrs bod e. Mae eisiau ni fod yn dathlu ac yn annog y pethau yma. Mae'n wych i feddwl, dydy, pan ddaeth Duw i'r byd, fel dyn, pwy oedd e? Beth oedd e? Wel, mab y saer. Ni ddim yn gwybod i sicrwydd bod e wedi gweithio fel saer, ond mae'n hynod o debygol. Mae'n wych, mae'n gweud feddwl, beth oedd Iesu'n wneud efo'i amser yn ei blentyndod e, gyda Joseph i dad, wel, oedd e'n cymryd lwmp o bryn. Ac yna oedd e'n cymryd y peth, yna oedd heb siap, ac yn creu rhywbeth. Ac yna ni'n gweld yn dyn ni fe yn ei fywyd e, y gwir ddyn. Be mae'n gwneud? Mae'n troi dŵr yn win. A mae'n darparu, mae'n porthu'r 5,000. Dwi ddim yn gwirdroi natur. Na, mae'n falle'n cyflymu y broses naturiol o siwr mae dŵr yn troi yn win dros amser, neu siwr mae pysgod a tirth o far yn gallu cynnyrchu mwy, ond be mae'n gwneud? Mae'n creu. Dyma sydd ni wedi cael ein creu i fod. Dyma be ni wedi golli trwy'r cwymp. Be arall? Wel, yr ail beth sy'n dod drosodd, yn amlwg iawn, yw ein bod ni yn fodau moesol. Bodau moesol, moral beings. Mae Duw yn creu. Duw yn gwahanu, Duw yn gosod trefn. Ac yna, mae'n cyhoeddi fod y pethau yna yn dda. Mae'n dweud, dro ar ôl tro yn dydy, gwelodd Duw fod hyn yn dda. Gwelodd Duw fod hyn yn dda. Gwelodd Duw fod hyn yn dda. Ac yna, mae'n cyrraedd yr uchafbwynt yn wrth gwrs ar y diwedd. Dod o'r cwbl i'w gyflawnder, gwelodd Duw fod hyn yn dda iawn. Ni'n cael ein cyflwyno fan hyn gyda'r syniad o foesoldeb, o morality, fod yn ar fath beth, neu'r fath bethau a da a drwg. Ond wrth gwrs yn y dechrau, dim ond
dim ond da oedd. Dydy drygioni ddim yn dod i fewn tan Genesis 3. Mae Duw yn creu'r byd yma, a mae'r byd yma'n berffeth. Mae Duw yn creu'r byd yma, a dos na ddim drygioni. Dos na ddim marwolaeth. Dos na ddim dioddefaint. Dos na ddim salwch a gwendid. Dos na ddim casineb a chwmpo mas. Mae'n berffeth. Ac yna'r ddiwedd y creu, mae Duw yma sydd wedi creu y byd da iawn yma. Ni'n clywed fod e'n gorffwys. Nid bod e di blino, wrth gwrs ddim hynny, ond mae'n gorffwys, mae'n gwneud rhywbeth gwahanol, mae wedi cwblhau ei waith, ac yn ar seithfed dydd ni'n clywed bod e'n bendithio ac yn sancteiddio y seithfed dydd. Mae'n gosod ar wahân. Mae'n dweud, dyma beth yw bywyd i fod i chi nawr, y gwaith ac yna gorffwys. Gwneud pethau a mwynhau nhw a bod nhw'n dda ac yna Duw a dyn yn gorffwys gyda'i gilydd. Ond eto, dyw e ddim yn rocket science, ydy? Os mae dyma ni wedi gweld o Dduw, wel, mae'n gwneud synwyr os i ni nawr fel pobl wedi cael ein creu ar ei lun a ddelw. Yr awgrym yw, dos yr un peth fod yn wir amdano ni. A ni yn fel pobl, ni yn fodau moesol. I ni wedi cael ein creu gyda chydwybod, gyda conscience. Ac ar y pwynt yma, mae'n anodd i ddychmygu, mae'n hyfryd i ddychmygu, ond ar y pwynt yma oedd cydwybod pobl yn lam. Ni gyd yn gwybod beth yw hi gael cydwybod eog. Ni gyd yn gwybod beth yw hi deimlo cywilydd. Ni gyd yn gwybod beth yw hi i wneud camgymeriadau, i wneud pethau drwg, i wneud pethau ni'n dyfaru, ond ar y pwynt yma, Duw yn creu pobl ddi-bechod, pobl glân, pobl o ddim yn dyfaru unrhyw beth. Pobl, felly, oedd mewn perthynas perffaith gyda fe. Oedd y bodau moesol perffaith yma yn gallu cael perthynas perffaith gyda fe. Y Duw di-bechod. Mae'n awgrym pan chi'n cyrraedd y seithfed dydd. Mae'r gorffwys yn dechrau. A mae'n awgrym bod y gorffwys yna ddim yn stopo, achos dyma yw bwriad Duw. Bod a'i bobl gyda'i gilydd mewn perthynas perffaith. Ac chymod eto, pan mae Iesu'n dod, pan mae y Duw ddyn yn dod, wel, dyma sŵr mae ynddo fe? Mae e'n dangos i ni, mae Iesu'n dangos i ni beth i ni wedi golli. Be sy'n wir am yr arglwydd Iesu Grist? Wel, mae'n ddi-bechod. Neb yn gallu fynd o bai ynddo fe o gwbl, neb yn gallu cyhuddo fe o bechod. Y rai o agosaf ato fe oedd yn byw a bod gyda fe o ddydd i ddydd am flynyddoedd, ond nhw yn gallu tystio fod yn berffaith. Erioed i gwneud dim byd i fod â chywilydd ohono fe. Yna mae'n rhoi'r bywyd yna drosto ni. A mae'n wych i feddwl yn dydy, mae'r arglwydd Iesu Grist yn marw, yn gweiddi, gorffennwyd, mae'n cwblhau ei waith o achub, a be mae'n gwneud wedyn, y seithfed dydd, y saboth, y sadwrn, mae'n gorffwys yn y bedd. Mae wedi cwblhau ei waith o achub a mae yn gorffwys o'i waith ac yn dechrau nawr. Dechrau rhywbeth newydd, y trydydd dydd, y Sul dydd cyntaf wythnos, mae'n atgyfodi. Mae'n dechrau nawr, creadigedd newydd ynddo fe. Mae wedi delio gyda'n ein pechod ni. Mae wedi delio gyda'n gwrthryfel ni. Mae wedi delio gyda'r ffaith bod ni fel pobl
ddim yn cael y balans rhwng gwaith a gorffwys yn gywir, a mae'n dod â ni fewn i fywyd newydd. Eto, mae rhaid ni weld, dyma be ni wedi cael ein creu ar ei gyfer. Os rhywbeth yno chi sy'n dyheu am hyn, fi eisiau bod yn ddi bechod. Fi eisiau gallu gorffwys a bod yn dawel a profi heddwch cydwybod. Dyma ni wedi golli, dyma mae Iesu wedi dod i ddangos i ni, dyma mae Iesu wedi dod i'w gynnig i ni. Ac yna mae'n un peth ola. Ni wedi cyffwrdd arno fe'n barod mewn ffordd. Peth ola sy'n wir amdano ni fel pobl, i ni wedi'n creu fod yn fodau cymdeithasol. Eto, ni wedi gweld hyn yn new. Mae'r Duw yma sy'n creu, mae'r Duw yma sydd yn reoli, yn awdurdodi dros y cwbl. Ni wedi gweld bod yna rhyw berthynas o fewn Duw ei hun. Mae'n siarad a fe ei hun. Ac wrth gwrs, ni ddim yn gallu deall y peth fan hyn, ond beth sy'n amlygu ei hun yw fod Duw yn drindod. Bod yna berthynas o fewn y Duwdod, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Ond yna, mae'n creu felly pobl. Adnod 26. Dwedodd Duw, gwnawn ddyn ar ein delw, yn ôl ein llun ni, i lywodraethu ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ar yr anifeiliaid gwyllt, ar yr holl ddaear, ac ar bopeth sy'n ymlusgo ar y ddaear. Mae'r Duw yma sydd yn gariad ac yn gymdeithas ynddo fe ei hun. Mae'r cariad yna fel petai'n gorlifo, a mae'n creu y bydysawd yma, a mae'n creu pobl ar ei lun a'i ddelw ei hun. Nawr, pa fath o fywyd chi'n disgwyl bydden nhw'n byw? Wel, bywyd o gymdeithas. Na ni feddwl fwy am hyn os Duw am yn wythnos nesaf, dyn fel gwryw a benyw, ond fan hyn, reit o'r cychwyn ni'n gweld fel pobl ni wedi cael ein creu i fod mewn cymdeithas, mewn cymuned. Ni wedi cael ein creu i fod mewn cymdeithas efo eraill. Ni wedi cael ein creu i fod mewn cymdeithas gyda Duw. Dyma pwy ydyn ni. Heb hyn, fydd yna rhywbeth wastad o'r goll. Falle bod chi'n ymwybodol o hynny, falle bod ffurfio perthnasau yn anodd i chi. Falle bod chi'n aml yn ffindo rhyw densiynau'n codi a chi'n cysau hynny. Ond mae Duw wedi ein creu ni i fod mewn cymdeithas. Ni wedi cael ein creu i fod yn rhan o'r eglwys. Yn rhan o'i bobl yn rhan o deulu y ffydd. A ni wedi cael ein creu i'w adnabod Falle eto heno bod chi'n ymwybodol o hynny. Mae yna rhywbeth ar goll. Fi ddim yn adnabod Duw. Sa'n gallu ei alw e'n dad i fi. Sa'n ei adnabod eto. Wel, falle bod chi ddim. Ond mae hynny achos bod chi wedi colli rhywbeth. Rhywbeth oedd fod yn wir amdano chi. Rhywbeth, unwaith eto sy'n cael ei gynnig i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Pwy yw fe yw y Duw ddyn. Fe yw'r un sydd yn modelu ynddo fe ei hun y berthynas cywir rhwng Duw a dyn. Mae wedi dod ei hun mwyn ein cymodi ni. Mae wedi dod ei hun mwyn adfer y berthynas yna. Mae wedi dod mwyn i ni gael nabod Duw. Mwyn i ni gael delio gyda'n pechod a dychwelyd at Dduw, ond mwyn hefyd adfer ein perthynas ni gyda'n gilydd. Glywon ni bach am hyn bore yma'n do. Fel pobl i ni'n syrthiedig, fel pobl ni yn cysau, fel pobl ni yn cwmpo mas, ac yn gwneud pob math o bethau i frifo ac i pechu'n gilydd, ond mae Iesu wedi dod i faddau ac i newid yn calon, ac i helpu ni i fod yn un nawr ynddo fe. This is what we were made for.
Dyma be ni wedi golli. Mae Genesis 1 yn dweud wrthon ni. Mae'n ddarlun gogoneddus. Fi'n aml yn dweud hyn, it sounds too good to be true, a mae e. Hynny yw, tasa Duw ei hun ddim yn dweud y pethau yma wrthon ni, bydde fe'n swnio yn rhy dda i fod yn wir, bod ych chi'r ddynoliaeth yma wedi creu ar lun a delw Duw ei hun, wedi ei creu i fod yn greadigol ac yn foesol berffaith ac mewn cymdeithas perffaith gyda'i gilydd a gyda fe. Mae'n swnio'n wych. Gobeithio nawr bod ni yn barod yn gweld rhywbeth o be ni wedi cholli. Beth mae Genesis 3, hanes y cwymp, a phechod, yr mes afiach yna mae pechod wedi wneud o'r byd yma ac ohono ni. Mae'r arglwydd Iesu. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dod i adfer hyn. Na newyddion da sydd yn ni. Mae nid Genesis 3 yw ddiwedd y stori. Ni ddim wedi colli'r pethau yma unwaith ac am byth, ond mae'r arglwydd Iesu Grist, y Duw ddyn, y gwir ddyn, yr un sydd yn ddelw'r Duw anweledig, mae wedi dod mwyn ein prynu ni i ryddid. Mwyn yn dod â ni o'n pechod, o'r byd syrthiedig yma, ac i nefoedd a deiar newydd. Mae wedi dod i wneud hynny drosto ni, mae wedi dod i ddioddau a marw mwyn ennill yma i ni, ac mae'n rhoi i ni trwy ffydd. Diolch iddo mawl yw enw e. Amen. Amen. Ganwn ni, wrth i ni orffen, o'r atodiad rhif 43. Pa fawredd yw'r gogoniant hwn, ddewisodd ddod yn ddim. Cyfnewid gwychter nef yn nef, am fyd mor dlawd a llwm. Nath yr arglwydd Iesu ddewis roi lan yr hyn oedd ganddo fe. Dewis colli yr hyn oedd ganddo fe ein mwyn ni. Ond yn ei sefyll i ganu.
O arglwydd yn Duw, ein gweddi ni nawr wrth ni feddwl nôl dros be ni wedi ddarllen a beth ni wedi i glywed heno. Ein gweddi ni wedi ddangos i ni yr hyn rydyn ni wedi golli. Da, ni'n meddwl am yr emyn yna. Wneud cofiaf hynny beth bendithion gollais rif y glwydd. Ei arglwydd ni wedi colli cymaint. Ond, buddugoliaeth Calfari. Enillodd rhain yn ôl i mi. Mae'r arglwydd Iesu wedi ennill y dydd ar ein rhan ni. Mae wedi ennill bywyd i ni a arglwydd felly i ni'n dyheu am y dydd pan y cawn ni fod gyda fe. Mewn nefoedd a deiar newydd. Lle cawn ni fyw a bod a lle cawn ni dy wasanaethu di ac bydd popeth fel mae e fod arglwydd. Allen ni wneud ein gwaith ni heb rwystredigaeth. Allen ni fyw yn berffaith heb bechod mwyach. Allen ni fyw mewn cymdeithas pur gyda'n gilydd a chyddathu. Dad, diolch am hyn. Diolch am yr arglwydd Iesu. Ni'n gofyn nawr neu di bod gyda ni. Wrth i ni ymadael yn gilydd bendithiau ni bydd gyda ni yr wythnos hon. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.